Approchez, filles de Lilith, car l'utérus est un champ et chaque semence une destinée. Ce qui vit en vous décidera du sort des hommes. L'enfant que tu portes est un mâle. Je sais que je ne devrais pas, la loi me l'interdit, mais ne peut-on pas épargner la grossesse et l'auteur de cette grossesse? Relâchez-les dans la forêt, je vous en conjure. Laissez-moi le voir naître, laissez-moi seulement l'allaiter une fois, une seule fois. Ensuite, je vous obéirai. Accordez-moi cette requête et je jure d'accomplir mes vœux et mes devoirs en réparation à cette entorse à la loi. Non, ton désir est une hérésie. Ton fruit est un poison, ton amant une souillure. La loi est claire. Les fils d'hommes ne sont que chaînes pour notre peuple. Ton ventre a fauté et il doit être purifié. Son sang arrosera l'autel. Son père sera castré. Et toi, tu resteras fidèle à Lilith, ou tu périras avec eux. Lilith, ayez pitié, laissez-moi mon enfant. Ton enfant est une fille. Elle vivra. Elle deviendra Amazone. Et le père sera relâché dans la forêt, intact, car son rôle a été accompli. Tu as eu de la chance, étranger. La semence que tu as donnée a porté une fille. C'est ton salut. Ne crois pas que c'est par clémence. La loi de Lilith t'épargne. Rien d'autre. Suis le chemin devant toi. Il mène vers Andropolis. Si tu survis à la forêt, considère-toi libre. La sagesse du vieillard fit germer une loi, et la loi fit tomber les chaînes. Les esclaves cessèrent d'être butins et devinrent femmes libres. Certaines repartirent, fuyant vers la forêt, retournant à Matriarchéa et à ses oracles de sang. Mais d'autres restèrent. Elles choisirent l'amour, là même où elles l'avaient trouvé. Et certaines, le cœur serré, demeurèrent surtout pour donner une chance à leurs fils,
car en matriarchéa, un enfant mâle n'est qu'un souffle brisé, un cri étouffé avant de naître. Ici seulement, auprès des hommes, il pouvait grandir, marcher et appeler une mère de nom de maman. Ainsi, dans les cendres d'une haine millénaire, s'allumait pourtant la première étincelle d'un avenir nouveau. Des traîtresses! Elles préfèrent la compagnie des chiens à celle de leurs sœurs! Qu'elles brûlent avec eux! Qu'elles périssent avec leur faiblesse! Et toi, toi qui portes leur odeur, tu seras l'exemple! Qu'on le castre, que son cri résonne comme une loi! Hommes et femmes sont irréconciliables! Qu'est-ce? Par quelle magie? Cette femme, elle me ressemble. C'est impossible. Non! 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 Bande de sauvages! Vous n'oseriez quand même pas couper mes bijoux de famille? Arrêtez, pas un doigt de plus sur lui. Combien ont rêvé d'une rose sans épines? Car sous son apparente fragilité, la femme cache des armes invisibles. Sa langue mielleuse devient épée, une lame qui perce l'orgueil de l'homme, plus profond que le fer. Une lame qui perce l'orgueil de l'homme, plus profond que le fer. Plus profond que le fer. Face au poing, elle rend la gifle par la pique sa langue. Et face à la langue, le poing s'abat avec violence. Alors hommes et femmes deviennent de force déchaînés. Une danse mortelle où l'amour s'éteint sous la fureur. Ainsi se rejoue dans chaque maison la vieille histoire de la belle et de la bête. Mais ici, ce n'est plus un conte. Ici, la fable devient tragédie. Ici, la fable devient tragédie.